Thlirtuhai popo in rengin ei Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Vawisuna ei Pathien thu thienghlim hung tarlang ding chu Mathai bung 6 chang 33 le 34-na hi a nih. A ram le a felna chu zawng hmasa lem ro, chuongchun chuong popo chu a pek sa ding cheu a nih. Chuongchun a zinga dingin lungkham naw ro, a zing chun ama ding chu a lungkham fawm ding a ni si a, ni khat dingin ni khat rimsik a hun a nih. Ei dam sung nia hin zinga iem hung tlung a ta tiin ei lungkham hlak a, ei fak le dawn dinghai, ei sil le bil dinghai, ei lungkham hlak a ni sienlakhawm, Pathien chun lungkham dingin a mi dit naw a, a ram le a felna chu zawng hmasa lem dingin a mi ti a. A ram le a felna chu ei zawng hmasa lem a ni chun chun, iengkim ei mamaw taphawt chu Lalpa Pathienin a mi pek vawng ding a nih. Lalpan a thu thienghlim ei hung tarlang chu ei chan senga mal mi sawm pek raw se.